Hele millet ma oncî da. Ha. Çî werdene esto. He? Qesey kena? Tena ser, tena peyser. Ya, çi nêvînena. Bira ma xêr. Xeyr ame selamet. Çitur a, wes a, rind a? Weş bê, şima se kenê, şima de rind ê? Wes ma kî rind ê. Ewro amayme ta Frankfurt, serva zonê ma amayme. Çi qesey kena, se vana? Raşt a. Ewro bi namedê dernekda ma Zaza Gemeinde Deutschland, yanî cemaatê Zazaya Almanyaya, ju şewê de êdê ziwan, êdê kulturî ma ya viraştin pîya. Meşt jî xora dinya de roza êdê ziwanan de êdê dinya yena viraşten, yanî bimbarek kerden. He. Na roj ziwandê ma Zazakî rê zî, dinya de zewbî ziwanêk bindest îna rê zî, reyê ziwanandê bîna rê bimbarek bo. Ez tîya ra mileta ma Zazakî rê, Zaza rê nay vaza. Ma Zazay asîl zu miletên ê. Ma tarîh de desana împaratorluxî ronayê, dewletî ronayê. Herbî ma dî, baskî ma dî, şîdet ma dî, ma cayandê xo ra mesela dayê barkerden. Ama kalikanê ma, dapîranê ma ziwanê xo, kulturê xo şaw sitar bikerê, heta ra ewro ro şayê bîyarê. De nika zî ma zî gerek nê ziwanî rê, nê kulturê xo rê wêr bizîm ke nesîlêk badê ma ya resenê, nê zî bişê bizanê nê ziwanî qisey bikerê û nê kulturî bîyarê viraşten. Qandê coy ma Zazay gerek Ewropa de, gerek zî welat